Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 Romzan furai giyói, zibá Eprilor 14 tarík 2021. Yián last. Onoráre Rohingya MCN ottí foila cúrut mazé Romzan yián bicí kimoti, ze honó uggúa manúic Romzan córif lof fai guná maf gorái no fare, ibá bicí dhoóñr bura nosib. Maa baf lof fai, zibáye kérmos gorí no fare, ibár nosib bicí bura. Tóile ibár hálot ki óit fare, iín Allah behétore zane. Baki endilla endilla bicí hádisor dase ruwaiyot ókkol asé. Hás goríyore ehón zoruri hotá óiye de, zará dan sódka gorór, wokto fúrai zaibói, thiañ ze fottá ai zaibói, faro de héddur, sombotti taite baçó, wokto taite añçó hoódde, zargún te gorílo, baf morilé, fuainde bafor namor mazé sódka, cótor mazé duizone goré de. Ar bakigíne nogoré, haráhari edde, maramari de de. Teyó zeétte baf bone, héette buzí fare, lekin héette tattú fíri aibólla wokto no táke. Sódka goríbolla thaim no táke, ar zonor átot ói zagói. Hétallai sombotti taite baçó, cómoi taite hañçó. أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, e sairgúa bái, Shobbir bái, Daktor Abdul Hamid, Háfez Harun, Háfez Saleh sáb, zetará Amerika Milwaukee mazé táke, e 3,23,000 taka Rohingya koumoré modot goijjé. Ya Rabbal Alamin, e sairgúa báiyor musaada iínoré, sódka iínoré kobul gorí lo Allah. Allah, tarár gunáre maf gorí de Allah, tarár maa bafor gunáre maf gorí de Allah. Macákel edde musaibottún hefazot forma Allah. Aró mumikká bicí bicí Islam edde musolmanor hédmot goríbolla mozid toufik dan goró Allah. Ó Allah, tui taráre Allah rahám forma Allah. Tarár amodinir mazé, háyator mazé kúb bicí borkot ata forma Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Aijja eggúa Amerikattí Rohingya koume mehénnot goríyore, Rohingya zat ókkol ziín asé, ítara mehénnot goríyore, decót mazé zará furi giyói, zará furi giyói, aró bicí maincé diyé de asé, aró deró diboiyó, kissú maincé tuli taliyóre, egana guccí, arailla arailla, decóitta ókkolottí dola goríyore kissú thiañ di feçáiye, onoráre bidiyó di diyan deikkó de óibo, kissú di feçáiye de, borat gorí goríyore diyé, aró bicí dibar asé. Onorá zará niki faiyó, no fodí tará dua goró, incáallah beggúne fai zaiba goi. Toi aksar aró kucíc gorédde asé tará. Tóile aijjar hotár mazé KIO, KIA hoódde, ibá óilde KIA de KIO ye de asé, Thairong uggúare maijjé en hoór, Thairong uggúa moijjé en hoór, aró de asé Boucók moijjé en hoór, aró dui sair zon manúic ó moijjé en hoór, tará gáñthi ibá kobza gorí félaiye en hoór, iín goto háliya diyé de riport eriya. Toi aijjó tará mukammel hoói no fare, hodún moijjé de yián, ítarattú yó moijjé, ar militarittú ze moijjé iín helikoptar loiyóre thani loi giyói en hoór, tarár helikoptar ma tuliyóre loi giyói en hoór. Toi asól hotá óiye de ki, héçe ze honókkan sistemor mazé Cina fouji asé, Cina fouji ziín maa baf sára fouji eriya, maa baf sára fouji asé, híine ki sine de bana mare de, more de, yián sine de, ítarare daba hába diyé, demak ulda. Mummikká zaibói, guli háile mori zaibói, duk faiyé de yián te no sine. Toi Cinar saman foóñsai sóolibolla, Cinar garments sóolibolla, Cinar sombotti sóolibolla buli Cinattú manúic magai de. Cinar gín Cinaye sóolok en hoói. Te endilla. Toi hítara ye maramari gorédde bútore góliyóre akser issá. Ar Indiattú fouji magaiye en hoór. Hóbor gua ókkole lekér, Indiar saman sóolibolla. Kiyá Indiaró project bicí, Indiaró só-sombotti, tará de asé dhak loiyé de dhak ókkol bicí, tará yó magaiye en hoór, ítarar gín ítara sóolibo héeneri, ítarar gín te Indiar gín Arkanot. Indiar ziín asé, ham horos, hín bicí issá Arkanor mazé, Kuladeng hálot malot, tate asé endilla eriya. Toi ítarar gín sóolibolla hítarattú fouji magaiye en hoór. Zar gín te sóolo. Lekin dunuwa ducmon. Cinaye zudi Faik, Cainar faik zibá giyé Arkanor uottí mazé mazé gáñthi diyé, tóile híin Sinaiye sóoler. Héçe honókkan kiccú óile Arkanor mazé Sinaiye guli mari céc gorí dibou. Kiyá Sinargún Sinattú sóola foredde hálot héndilla. Dunúma musolmanor ducmon. Añára ki gorír, ki gorá foribó hoódde cis yíanoré báfiyoré mumikká zoon bicí zoruri. Yar baade manúice de asé e bosór faní kélar mazé, faní kéla nógoré, faní kéla de asé maincór lou loiyóre, militariye maincór lou loiyóre faní kélaiyé, ar decóittaye CDM loiyóre, ar faní nómare, faní kélar mani tolere, faní kéla ibá tole goijjé de faní kéla ariya. Mani ki dec azad goré de, azadir faní kéla e bosór kélaiyé de ibá. Decóitta ókkole enkor militariye lou loiyóre faní kélaiyé. Toi perecanir hotá, tarár bura dinot mazé, lekin añáráttu no, alhamdulillah. Añáráro bura din soli giyói, lekin Allaye basók bos asé de híinoré, alhamdulillah. Allaré dóri táikkum ruzar mazé, bicí Allattú magiyum. Dusára deki Kula Domagaye hoódde Bormar anathing goijjé de hítararé, anathing asúraré de asé, Kula Domagattí bicí teddí de asé, ítararé bicí húciyari congit diyé, húciyari hóbor diyé, ki hoódde, tui manúic maródde yiánot mazé muckil asé, tui engori nomaris, tui manúic nomaris, manúic mara bon gorí de, húciyari congit, mani zobordós húciyari congit diyé, toi manúic nomaris, tui manúic bicí maror, iín duniyaiye toré nosáribou. Yián hoódde háwari, kessú gorí nofaré, fonko. Ibá uggúa fonko, mani ki, bútore kessú nái. Uore tháma, beggín uore asé de, bútore kessú nái. Fonko. Toi ibá endilla, fongor dóil. Eçé aró uggúa asé de ki, fensi goijjé de, tará niki, zaráre niki, dóri félaiyé dé manúic híinoré súraibólla bóliyoré CRPH or zibá uggúa maiyafua asé. Ar ukil akil ókkol asé, híine honókkan sai kaunsil loiyóre át gorí nofaré. Ehón asé dé súra zibá asé, kaunsil ar súra ibá loiyóre de asé, át gorí nofaré honó dhahottí. Manúic ziín dóri félaiyé, híinolla. Toi dóri félaiyé hoódde eçé ekkán runittí 20 zonor dóre uddá fáñci diyé dé, fáñci dibolla 20 zon loigiyói, fáñci diyó félaiyé. Fáñci diyó félaiyé, 20 zonor dóre uddá fáñci diyé dé, héndilla manúic asé. Ekkán runittí. Toi aró héndilla bicí manúic fáñcir ordar goijjé dé. Fáñcir ordar goijjé dé. Dedde fáñci. Ene tarár kosúr ki fáñci der kiyá? Iín maa boin kiccú foriso nái. Zabattú din nái, híbattú maa boin ki foriso táibo? Ítarar koumoré hítara ki goijjé nógoré, bekkúne deikké dé hotá duniyai uddá fáñci dedde. Ek dake 19 zon diyé enkor, hóbor gua ókkole hoódde ki ek dake 19 zon fáñci diyé. Moóti riya, moóti sáza diyé enkor diri, ek dake 19 zon diyé enkor, aró 20 zon dibolla asé, ankorib di félaibo enkor. Fáñci. Moóti sáza. Híinolla honó hál gorí nofaré, enkor dé, doktor Zoin Soho dé bái. CDM loucá gorédde héçe, CDM loucá gorédde héçe, kuñi gorédde hítararé. CDM gorédde, zará CDM or mazé pawon bútore asé, hórtal goríbolla laimmé gorér, hítararé modot gorédde, hítararé tuwai tuwaiyoré dedde fáñci. Hítararé tuwai tuwai dedde fáñci, hítararé dóredde bicí, hítarar hóbor ókkol. Hítararé de asé tuwadde eriya. Tana zari dain hoódde héçe yíanor mazé NLD r gura gura neta ókkol, NLD gura gura neta ókkol dóri félaiyé. Ar kissú neta dóitto giyé dé loor nofaiyóre góror gin logiyói. Ar ki góror ar gura gara asé dé bái boin ókkol híinoré logiyói, fuain sain ókkoloré logiyói, militariye e hálotor mazé de asé decót oin zolazoli cúru goijjé dé, gorí diyé, gorér endilla eriya. Incáallah no homibó, kiyólla dana zettót rui diba, fúl zodi tuáñttú lagedde óile dana dofon gora foribó. Kar hotá hoóde ki, fúl lagedde óile dana dofon gora foribó. Danare zetón dofon no goró, etón foijjonto dana íbattí gas no, bándi bútore dana gas uçíbo né, dana dofon goille meçit, híbattú fúl neelibó. Híbattú fúl neelile, fúl gas neelibó, íbaye tuáñre fúl dibó. Yíayo Ruáingar dana ziín decór mazé cóhid ókkolóre dofon goijjé, híinor fúl híinor gas fúçer. Cóhid ókkolóre ziín dofon goijjé, híinor gas fúçer. Híinor gas ziín fúçer, híinoré hámaka fúçedde gas híinottú fúlo fúçibou. Incáalla, incáalla. Allaye ei cóhid ókkolór guná hátá maf gorí douk. Zará añárar murubbi ókkol giyói duniyaittú, golde bosór aiccíl, e bosór korunaye hái felaiyé, biyarame hái felaiyé, ziín giyói, ítara bekkúnoré Allar mazé ítarar guná hátaré maf gorí douk. Amin. Hás gorí añárar Nurul Amin bái goto Romzanor mazé ruza dóri faijjíl falla bolke, náki lokdaunor age giyói hon zani. Koruna biyaram óiye íbattú. Kiyal hono noforer, baki raha dua goró bekkúne. Kiyólla dua goró, añárar bicí uggúa sáñti manúic, yad rakón. Hás dua de, decóitta thíyar, faijja thíyar, duniyai thíyalla dua bec kom. Hás dua goríba de íba Allar mazé hás kobul goríbo. Fóti añárálla yó bicí dua goijjó, incáalla. Allar mazé hán bala musibotottú basai rakíbolla bóli, Allaye onoráre yó basai rakók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.